Eamate y'omworokigwa bw'ekerasi ya ikomi na rimo ase esukuru y'abamura ya Maranda ime ekaunti ya Siaya, oyio obete kagosiria obogima bwaye ase omobasukano bw'epaara chingaki abete kagotomwa eschool fees, nigo bono yabeire gekorera ogokwa kw'omwana obo na goteba buna tarenge gosiria obogima bwaye onye ndiria gose onye ndiria abaorokia abanene b'esukuru eyio babete bakobwatia chinchera chibwenerete chiokoenekia buna ngotoma bare abana inka koyia eschool fees. Na bono nigo baganirie eserekari kobakonya erio konyora oboene. Omoriki oito Brighton Makori noroboti orwo. Shule ya Maranda ni shule kubwa sana ambaye inavaa istahili ipigie mzazi simu ama wafuate ile protocol ya shule. Na kama anakuja nyumbani, mwalimu ananipigia simu, anapea mtoto simu, ananiambia ongea na mtoto. Lakini hiyo siku mbona hawakunipigia simu wafanye vile walikuwa wanafanya hapa awali. Hao walimu wanakosea sana kwa sababu siku hizi mambo imekuwa digital. Ayio naro amabori ataranyora amachibu goika bono iga ase eamate y'omwana nyagosira oyio ore gosoma ase esukuru ya Maranda oyio onyorete omobasukano gosira obogima bwaye. Magega abateneneri b'esukuru eyio nigo bamoseretie gochika erinde achie kwoyia chibesa chiria chiatigarete chi'esukuru fees. Ase enka yabo y'egotoka ase ensemo ya Nyamakoroto ase ebunge ya Kitutu Masaba ekaunti ya Nyamira Nigo bono eamate amo nabasani b'eamate eyio baichanire eng'ana eyio, ninki kiare koirera omworokigwa oyio gose arigwe korwa esukuru abaibori batamanyiri. Ako na simu ya mzazi. Jambo la kwanza wangefanya kama walimu, professional teachers, kitu ya kwanza wangekuwa wameinform mzazi. Mambo ya kufukuza mtoto weekend, tafadhali walimu, tunaelewa mnatafuta school fees, tafadhali weekend weka mikakati before. Koreng'ana barabwo nigo bare nomoichano omonene ase bono baboririe amachibu koererwa korwa ase esukuru eyio. Hili jambo limeshtua sana sababu kama sisi familia tunashangaa sana sababu huwa kila wakati shule iko na masharti yake na ile protocol ambaye vile watoto wanaachiliwa kutoka shuleni wakikuja kwa wazazi. Swali yangu kubwa nauliza, hii shule ya Maranda ni shule kubwa sana ambaye inavaa istahili ipigie mzazi simu ama wafuate ile protocol ya shule ndio mzazi aweze kujua ya kwamba kile kitu inaendelea. Boigo nigo bono banyarire bakomochia omowasiri bwe chisemi ase Kerimachogu anene goika bono iga nigo atarakwanera eng'ana eyio. Nataka lielekeze kwa Minister of Education Machogu. So far kutoka hiyo siku hatujaona any response. Sasa kama sisi familia tunalia sana. Eamate eyio nigo egenderete goichana ring'ana eyio koreng'ana nigo sokoro y'omwana oyio anyara kagosira amatuko a bwango iga. Hata mkijaribu kuangalia huko nyuma, juzi ndio tumemaliza kushika anko wangu. Na saa hii tena lingine. Kwa jameni, kweli sisi kama sisi wanyonge, haki yetu iko wapi? Bono nigo banyarire bakobori oboteneneri bw'esukuru ya Maranda. Shule kuu ya Maranda, mwalimu mkuu na staff kwa jumla, ile kitu nawaomba tafadhali, hebu muje tusungumuze, tuketi chini tuone shughuli ile tutafanya, sababu sisi ukiona sisi ni maskini wewe, hai sisi ni watu ambaye tunafanya kazi hii ya jua kali. Sasa hii ya jua kali my friend, hata vile tumejaribu vyovyote tukapeleka mtoto shule huko, si mungeweza kutusaidia jameni? Tata omwabo nyagosira nere nigo aichaneire eng'ana eyio. Kabla hatujafika ndio mwalimu ananifikia, ananipigia simu saa nne. Sio hata kupiga simu ni kuandika message. Eti nilituma mtoto hapo akujie school fees alifika. Nikamwambia unanitumia mtoto bila kuniambia na mtoto wangu amekufa. Akakata simu. Boigo nigo ainyoire omwana oye ane noyio agoteba orenge bw'amasikani korende nigo bono agochia komobora ase amaboko aye. Kwa mtoto mzuri, mtoto ako na heshima, akiona tu mtu mwenye amemshinda miaka, hata ukimshinda mwaka moja tu, anakusalimia vizuri na mikono miwili. Na aongei hana story nyingi. Neno moja tu mmemalizana. Hilo namuuliza ndio anakujibu. Hana story nyingine. Ni mtoto alikuwa mzuri. Mtoto ananiita daddy, leo nakuja nyumbani, nataka nikule kuku. Tafuta kuku lakini nitumie transport. Yenye unaniwekea uniwekea na chenye nakula. Unajua mimi ni binadamu. Ananichekesha tu. Lazima nikule ndio nifika hapo, nikifika nipate kama nimeshiba. Oripoti Getaseni kia Ndisi TV, Eritariane, Brighton, Makori.